avant que nous commencions officiellement, quelques petites annonces. Les diapositives que vous allez voir vous seront distribuées sous format papier d'un moment à l'autre. La photocopieuse faisait des défauts. Ils sont en train de l'arranger, là, parce que la maison Gadebois me fait de la gentillesse de les imprimer pour moi. À la maison, je ne peux pas en imprimer 13, là. C'est juste pas possible. Mais là, ils vont venir, et donc ils seront... deuxièmement, je pense qu'ils seront également sur le site de la maison. La présentation d'aujourd'hui sur une clé que je vais laisser avant de partir pour que vous puissiez la consulter sur le site tant que vous voulez. Troisièmement, vous verrez qu'il y a des publications qui sont attachées à ça. Donc, si vous voulez aller plus loin dans la lecture, vous êtes libre à vous de le faire. Alors, aujourd'hui, nous avons 2 sessions d'à peu près 50 minutes qui vont traiter des râles en fin de vie. Et toutes les infirmières et tous les médecins ont vu des râles en fin de vie. Et ça a l'air quelque chose de simple. C'est effectivement pas quelque chose d'extrêmement compliqué, mais pas toujours bien compris. Ce chapitre 2 de considération sur la physiologie du mourir, c'est-à-dire sur qu'est-ce qui se passe exactement quand on est en fin de vie, va donc traiter du système respiratoire. Et pour en traiter de façon intéressante, nous allons d'abord regarder l'arbre respiratoire. Qu'est-ce que c'est du mucus? Comment on le fait? Pourquoi on le fait? Pourquoi on développe des râles? Comment on traite des râles? Et comment on peut essayer de les prévenir? Eh bien, pour comprendre ça, il faut comprendre que l'arbre respiratoire, c'était une organisation complexe. Ça commence au niveau du nez, et puis ça descend jusque dans le poumon. Alors, le voici la partie la plus haute, le nez, le pharynx. On va avoir des considérations là-dessus. Le tuyau qui descend dans les poumons. Dans les poumons, ce tuyau se divise en 2 branches, qui elles-mêmes finissent par se diviser en multiples branches, qui finissent dans des petits cul-de-sac qu'on appelle des alvéoles. Et quand on respire, l'air rentre par là, remplit les poumons et ressort par là. On ne comprend pas bien ça dans la vie de tout le monde, mais le système respiratoire est fait pour laisser le plus possible l'oxygène dehors, pas dedans, dehors, parce qu'il y a 150 mm de mercure d'oxygène dans l'air. Puis l'oxygène, c'est formidable pour nous, mais c'est toxique. Et nous, on n'a pas besoin de plus d'oxygène que quand on est à 100. Quand on a l'oxygène à 100, notre hémoglobine est full pin d'oxygène. Si on en a pour 150, on a 50 de plus qui ne peut être que toxique. Donc, le poumon est une barrière pour qu'on ne rentre pas trop d'oxygène. Et pour qu'on ne rentre pas trop, qu'est-ce qu'on fait? Bien, on dilue l'oxygène à l'intérieur de l'air pulmonaire. Dans l'air pulmonaire, le poumon, il est là pour garder le CO2 en dedans. C'est vrai qu'on en produit du CO2 et que j'en produis tellement que je me mets à respirer très vite pour sortir le CO2. Pas parce que je manque d'oxygène, mais quand ça m'arrive, ça, mon CO2 à l'intérieur est à 40 mm de mercure, alors qu'il est proche de 0 dans l'air. Donc, au fond, le poumon, il est là pour maintenir un milieu artificiel où il y a juste la bonne quantité d'oxygène qu'il faut pour que je vive bien, puis juste la bonne quantité de CO2 pour que je vive bien. Pourquoi le CO2 on a besoin? Parce que le CO2, quand ça rencontre de l'eau, ça fait de l'acide carbonique, puis ça contribue à notre équilibre acide-base. Et il faut qu'on ait un CO2 normal pour être en équilibre acide-base normal. Donc, l'arbre respiratoire commence par le nez. Puis alors, le nez, c'est une espèce d'organe creux avec des poils pour empêcher les poussières, les arrêter quand on respire. Et quand l'air passe par le nez, il rencontre des plaques de mucus qui sont au fond une forme de gel. C'est de l'eau, mais de l'eau presque solide. Et voilà que l'air va se réchauffer, s'humidifier, filtrer les particules qui sont très, très petites. Et ça, c'est la première fonction du nez. La deuxième fonction du nez, ceux qui étaient là la semaine dernière le savent, la deuxième fonction du nez, on va le voir tout à l'heure, c'est d'ajouter du NO. Je vais vous montrer tout à l'heure le NO. Après le nez, il y a la partie en arrière de la bouche, puis la trachée, qui est un tuyau. Et ce tuyau va du nez à l'intérieur des poumons. Et ce poumon, ce tuyau, il est plein de cellules qui font également du mucus pour hydrater et réchauffer l'air qui descend. Et là, les particules petites vont se trouver collées
par ce mucus le long du tuyau et elles vont adhérer aux parois. Et ce mucus, il va falloir qu'on l'excrète. Et donc, ce grand tuyau-là est organisé avec un ascenseur à mucus qui monte le mucus tranquillement jusqu'à ce que le mucus arrive en haut. Puis quand il arrive en haut, il arrive au niveau des cordes vocales. Cloum, tombe des cordes vocales. Et à l'occasion d'une déglutition, on avale. Et nous avalons 60 millilitres de mucus par jour lorsque nous sommes normales. Après, c'est ce grand tuyau de la trachée, il y a des bronches qui font simplement aller vers la périphérie, puis les bronches deviennent plus petites, des alvéoles, et puis c'est des bronchioles, puis des alvéoles, et ces alvéoles, c'est là que se fait l'échange gazeux. C'est une espèce de chambre dans laquelle le gaz se mélange pour avoir une pression d'oxygène autour de 100, une pression de CO2 autour de 40. Alors l'oxygène, il est surtout présent sous forme d'oxygène attaché aux globules rouges. Quand on mesure votre pression partielle d'oxygène, on mesure 3 % de l'oxygène que vous avez dans le sang. 97 est attaché aux globules rouges. Ce qui veut dire que si vous êtes anémique, là, votre apport d'oxygène ne peut pas être évidemment le même que si vous ne l'êtes pas. Le CO2 est transféré et il y a une génération de vapeur d'eau continue à l'intérieur des poumons. Cette génération de vapeur d'eau est simplement fonction de la température. S'il fait 37 degrés, bien, la vapeur d'eau se produit jusqu'à produire 40 mm de vapeur d'eau, de mercure de vapeur d'eau. Ça, c'est important? Bien, pour nous, ce n'est pas important, mais monter en haut de l'Everest, où tout d'un coup, il n'y a plus d'oxygène, puis il n'y a pas de CO2, bien, la pression de vapeur d'eau, elle devient à 47 mm de mercure, alors que la pression en dehors n'est pas de 760 mm de mercure comme ici, mais de 250 ou de 200. Et là, on peut avoir des gros problèmes parce que la pression de vapeur d'eau devient trop grande. Voilà la composition de nos gaz. Vous voyez que la consommation d'azote, d'oxygène, de CO2 et d'eau. Ça, c'est l'air, et ça, c'est l'air alvéolaire. Donc, ça, c'est l'air que je respire. Ça, c'est l'air intérieur. L'azote, c'est pareil. L'oxygène, grosse perte d'oxygène. Parce qu'avec 104, là, 99,9 de mon hémoglobine est saturé avec l'oxygène. Quand même, j'en mettrais 110, je n'en saturerais pas plus. Et donc, on se protège contre l'oxygène. Nous vieillissons en partie parce que nous respirons de l'oxygène. Ce sont les radicaux libres de l'oxygène qui vont graduellement nous faire vieillir nos protéines. C'est le coût qu'on paye. Le CO2, il s'accumule à 40 mm de mercure et vous voyez que l'eau également sous forme de vapeur d'eau. Et puis au bout de ces petites bronchioles, il y a des petites chambres. Et vous voyez ces petites chambres-là, elles se communiquent à un tuyau qui lui s'en va vers l'extérieur. Elles font comme des grappes de raisin qui seraient creuses. Et autour des grappes de raisin passent des vaisseaux rouges et bleus dans lesquels du sang peu oxygéné, bleu, devient graduellement plus oxygéné, rouge. Ce processus-là va retourner continuellement vers le cœur, du sang qui s'est équilibré avec de l'oxygène à 100 %. Et ça va nous assurer, par conséquent, un apport continu. Considérez bien que pour que ça marche, ce système-là, il faut qu'il y ait le contact entre de l'air intra-alvéolaire et une couche de sang qui est alentour. Il faut qu'il y ait une membrane, de l'air de ce bord-là, du sang de ce bord-là, des contacts entre les deux. Right? Considérez bien que s'il n'y a pas de sang qui passe, mais qu'il y a de l'air qui passe, bien, ça ne fait pas de respiration. Considérez bien que s'il n'y a pas de sang qui passe, mais de l'air qui passe, il n'y a pas de respiration. Il faut donc une régulation du rapport ventilation-perfusion. Il faut mettre de l'air là où il y a du sang, puis du sang où il y a de l'air. Puis quand il n'y a pas d'air, ce serait mieux de ne pas avoir de sang. Parce que là, on utilise le sang à un endroit où il ne s'enrichit pas en oxygène, où il ne s'appauvrit pas. Et pour moduler la ventilation-perfusion, nous avons besoin de notre nez. Pourquoi de notre nez? Je prends un tuyau
et je souffle dedans de façon constante. J'ai un spectromètre qui regarde le gaz qui sort. Et je vois qu'il sort à une vitesse constante, parce que j'ai demandé à mon sujet de souffler de façon constante. Et je vois que quand il commence à souffler, avant qu'il souffle, il n'y a pas de CO2, mais quand il commence à souffler, le CO2 du poumon arrive, fait 40 mm de mercure, c'est cette ligne-là ici. Mais ce qui m'impressionne, c'est que dans la première minute où il souffle, vous voyez ce pic. Ce gaz-là, c'est un gaz qu'on appelle du NO. Le NO est un gaz et c'est le plus puissant vasodilatateur que l'on connaît. Si je prends un tuyau et que je souffle, la première chose qui sort quand je souffle, c'est l'air de ma bouche, c'est l'air de mon nasopharynx. Le NO, il vient de où? Il vient de la bouche, puis il vient du nasopharynx. Puis quand cet air-là est parti, j'ai le NO pulmonaire qui est beaucoup plus bas. Et qu'est-ce qui fait du NO dans mon nez et mon nasopharynx? Eh bien, un enzyme qu'on appelle de la NO-synthase, qui prend un acide aminé qu'on appelle de l'arginine, qui fait du NO avec. Et ce NO, il est fait lorsqu'il y a de l'inflammation. Quand il y a de l'inflammation, la production locale de NO augmente. Résultat des courses, votre nez est rouge parce qu'il est vasodilaté. Vous commencez à faire du mucus, ça drippe goutte à goutte parce qu'il y a plein de sang dans les glandes à mucus. Et on appelle ça un rhume. C'est une réaction inflammatoire à la présence d'un virus. Ce NO-là, c'est très intéressant parce que lorsqu'il arrive, figurez-vous, à l'intérieur des alvéoles, il vient faire dilater et il y a beaucoup de sang là. Alors que si dans celle-là, il y avait une plaque de mucus, il n'y aurait pas d'air qui rentrerait là, et donc pas de NO, et donc pas de vasodilatation, et donc on enverrait de façon préférentielle le sang ici, où il y a des échanges possibles, et non pas là, où il n'y a plus d'échanges possibles. Est-ce que vous comprenez ça? Vous venez de comprendre que votre nez régule la ventilation-perfusion. Et vous venez aussi de comprendre que si votre patient il a un tube dans la trachée, puis qu'il n'y a plus de nez, il n'y a plus de production de NO. Et lui, ça ne prend pas grand-chose pour voir qu'il y a une baisse de sa pression partielle en oxygène dans le sang. Il est fragile parce qu'il a perdu la régulation ventilation-perfusion. Bien, j'ai bonne nouvelle pour vous. La semaine dernière, nous avons vu ça. Les gens qui ne mangent plus n'ont plus de cet acide aminé essentiel qu'on appelle l'arginine, avec lequel on fait du NO. Et donc, nos patients en fin de vie ne peuvent plus avoir un niveau normal de NO dans le nez, et donc, ils sont très sensibles à la désaturation, parce qu'ils n'ont plus une modulation normale du rapport ventilation-perfusion. Est-ce que c'est clair? Hey, vous n'êtes pas pire, vous n'êtes pas pire. Plus que pas pire. Et enfin, pour que tout ça marche, bien, il faut que le soufflet s'ouvre et se ferme. Et ça demande des muscles. Et ces muscles-là vont se contracter entre 12 à 40 fois par minute, selon que j'ai besoin d'excréter beaucoup de CO2, et ça représente à peu près 4 % de mon énergie totale dans ma journée. La respiration est active, c'est-à-dire qu'il y a des muscles qui vont faire descendre le diaphragme, ouvrir les côtes, et l'expiration est passive. Les côtes, à leur propre poids, descendent, et le diaphragme remonte poussé par les intestins, et ceci est le phénomène de la respiration normale. Puis de temps en temps, à l'occasion d'une stimulation de la toux, je me mets à faire activement une expulsion d'air importante. Et là, les bronches qui étaient pleines de sécrétions, elles se mettent à monter, et j'ai une expulsion du mucus qu'il y avait dans mes bronches à cause de ce phénomène-là. Cette expulsion, c'est très intéressant, ou un peu compliqué, mais lorsque je respire, mes bronches s'ouvrent. Et quand j'expire, les bronches se ferment. Hey! Si je veux sortir de l'air, puis le tuyau devient plus petit? Oui. Pourquoi? Parce que quand on fait passer cet air dans un tuyau plus petit, pour passer la même quantité d'air, il faut qu'il aille plus vite. Et donc l'air, la vélocité de la sortie de l'air est plus grande à la sortie qu'à l'entrée. Et ça va faire quoi? Ça va amener le mucus avec soi. C'est une machine
à aider la sortie du mucus des poumons. On va voir le mucus tout à l'heure. Donc, c'est un mécanisme physiologique qui est enrichi par un mécanisme actif, la toux, qui va me permettre d'augmenter brutalement la vélocité de l'air qui sort. Et là, ça me permet de nettoyer toutes les petites régions où le mucus était pogné dans la micro-tuyauterie. Les malades que nous avons. Voyez-vous tousser, madame? C'est très, très, très clair que ça. Pourquoi? Parce que son diaphragme, qui, contrairement au mien, est plus comme ça, mais comme ça, est plus capable de générer la force qu'il faut pour que l'air sorte rapidement. Et donc, très important pour notre respiration que la masse musculaire soit normale, que la contraction musculaire soit normale, puis qu'il y ait du gaz. Puis le gaz de la contraction, c'est de l'adénosine triphosphate. Parlons du mucus. Le mucus, c'est un liquide qui est visqueux. Un liquide visqueux, c'est-à-dire que c'est pas tout à fait un solide, mais pas tout à fait un liquide non plus. Quand tu le mets sur une pente douce, il descend. Quand tu pousses dessus, il apparaît presque solide. Donc, quand tu tousses, le mucus se comporte comme un solide. Tu l'expulses. Quand tu respires vite, ou quand tu respires avec un peu de force, comme un liquide, et il se laisse entraîner par le flot d'air. On va dire que ces propriétés visqueuses sont observables lorsqu'on met dessus une force faible. Alors, quand on met une force plus forte, ça se comporte comme un solide. Et c'est pour ça que les gens qui toussent vont se mettre à cracher comme si c'était du solide. Et cette production de mucus, elle est de l'ordre de 10 à 50 millilitres par jour dans les poumons d'un jeune homme de 20 ans qui n'a jamais fumé. Donc, je sais que moi, qui en ai 72 et qui ai abondamment fumé dans le passé, je ne dois pas faire 50 millilitres, mais je dois faire quelque chose comme 200 millilitres par jour de mucus. Et ce mucus est produit dans mon arbre pulmonaire où il va servir à humidifier l'air, à piéger les particules, c'est comme une colle à bouche, les particules se collent sur le mucus, à immobiliser les bactéries et les virus qui arrivent dans l'air, à évacuer toutes ces particules-là, et les évalue comment? Bien, quand tu sors le mucus, tu sors les particules avec, puis tu les avales. Puis là, ton problème est réglé, et à nous protéger contre l'oxygène. Cette production de mucus, elle est faite au fond par deux types de cellules. Des cellules qu'on appelle des cellules à gobelet, qu'on voit partout. Pourquoi elles s'appellent à gobelet? Parce que quand tu regardes au microscope, ce que tu vois, c'est comme une espèce de gobelet, une coupe de vin. Puis la coupe, elle est remplie par le mucus, puis autour, c'est la cellule. Puis elle est également produite par des cellules sous-muqueuses qui, elles, ressemblent à des vers de terre qui arrivent. Et dans ce ver de terre, on fait également du mucus. La cellule à gobelet, elle répond à la vasodilatation. Voilà. Je viens de faire une grippe, mon nez devient rouge parce qu'il y a plein de sang dedans, parce que j'ai fait du d'eau. Mes cellules à gobelet se mettent à sécréter un mucus très liquide et cloum, cloum, goutte à goutte, mon nez se met à couler. Je me promène avec quelques mouchoirs et mon nez n'est pas rouge parce que je le stimule. Il est rouge parce que le NO, produit par la NO-synthase inflammatoire, a augmenté considérablement. Les glandes sous-muqueuses ne sont pas réglées par la vasodilatation, mais elles sont réglées par le système parasympathique. On va voir que les hormones parasympathiques. Et donc, cette composante-là va répondre aux médicaments qui bloquent le parasympathique. Sont réglées par l'inflammation, et il n'y a pas d'anti-inflammatoires qui vraiment vont nous aider là, et un petit peu par les hormones adrénergiques. On va partir surtout des deux premiers. Qu'est-ce que ça a l'air? Eh bien, voilà une cellule à gobelet. Je vais essayer de... Je ne sais pas si vous arrivez à le voir d'ici, mais vous voyez ici cette petite tache blanche, cette petite tache blanche, cette petite tache blanche, là? Alors, quand on a pris un morceau de bronche, on l'a coupé. Là, on voit le tour de la bronche. Puis en rose autour, c'est les cellules qui sont autour de la bronche. Puis dans ces cellules-là, il y en a qui ont des grands trous. Et ces grands trous, ce sont des masses de mucus qui sont présentes à l'intérieur de la cellule. Si je le coupe dans l'autre sens, on va voir des cellules, ces cellules sont ciliées. Il y a une couche ciliaire ici sur le dessus. C'est des petits poils.
Ces cellules-là sont comme poilues. Puis en dessous, on voit les cellules. Et là-dedans, on voit ici une cellule à gobelet. Peut-être pas aussi évident vu de loin, mais croyez-moi, ça, c'est des gouttes de mucus qui font comme une espèce de petite masse de raisin à l'intérieur de cette cellule-là. Et cette cellule-là va faire d'autant plus de mucus qu'il y a vraiment de la circulation. Ces cellules à gobelet sont entourées de poils. Vous les voyez, les poils ici? Ça, c'est la cellule à gobelet. Puis vous voyez les petits ronds, c'est des petites globules de mucus qui vont sortir, tlong, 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 relâchés dans le creux de cette forêt où il y a des cils. Et ça, c'est une forêt de cils que l'on voit sur nos bronches, sur nos bronchioles et un peu également sur notre trachée. Voilà ici encore des cils avec les cils à gobelet. Regardez bien celle-là. On a l'impression qu'ici, il y a un cil qui regarde par ici, alors qu'ici, il y a un cil qui regarde par là. Est-ce que c'est un hasard? Peut-être pas. Voilà les cellules à gobelet au microscope électronique. Là, on les voit, les globules qui sont à l'intérieur de la cellule. Ça, c'est des globules de mucus. Et quand ces mucus vont être expulsés, bien, ils vont sortir dans la lumière. Ces petits points ronds, là, ça, c'est des poils qui ont été coupés. Si tu coupes un poil, bien, tu vois seulement un petit point parce que c'est un grand bâton que tu coupes. Tu le regardes ça, tu vois un petit rond. Donc ici, il y a plein de poils qui sont coupés. On voit bien que les cellules à gobelet, elles arrivent au milieu des poils. Il y a également d'autres glandes qui sont des glandes sous-muqueuses. Les glandes sous-muqueuses, ils ont l'air d'un verre. Si je prends un morceau de tissu et que je le coupe, bien, je coupe le verre en trois parties différentes. Parce qu'il s'en va comme ça, puis qu'il revient comme ça. Et donc, je vois 1, 2, 3 demi-ronds. Il y a une partie du verre derrière, il y a une partie du verre ici, puis ça, c'est la tranche. Et ce canal, ça a l'air d'un verre parce qu'au fond, c'est un canal, va faire du mucus, lui. Il fait du mucus qui va sortir vers l'extérieur. Ici, on voit quelqu'un de normal. Ici, on voit quelqu'un qui a de l'asthme bronchique. Vous voyez d'abord qu'il y a beaucoup de cellules à gobelet, beaucoup plus qu'ici. Puis vous voyez qu'il y a beaucoup de verre. Donc, il y a beaucoup plus de glandes sous-muqueuses. Et vous voyez également des preuves d'inflammation autour de ça. Et le résultat des courses, c'est si vous avez fumé pendant 30 ans, comme moi, bien, que vous regardez mes poumons, vous allez voir qu'il y en a des cellules sous-muqueuses. Et que donc ma production de mucus va être beaucoup plus grande que celle que j'avais à 20 ans. Elle est tellement grande que je me rappelle de ma surprise, voyant un malade avec un néo-ORL, qui tout d'un coup était plus du tout capable d'avaler, me dire le matin, hey, docteur, durant la nuit, ma bouche s'emplit d'une substance épaisse et visqueuse, c'est dégueulasse. D'où est-ce que ça vient, ça? C'est simplement qu'elle n'est plus capable d'avaler son mucus, et donc le mucus qui vient de ses poumons, il arrive dans sa bouche puis il n'en ressort pas. Il va être obligé avec son mouchoir de cracher dans un mouchoir pour se débarrasser du mucus pulmonaire. Et nos malades vont fréquemment avoir cette augmentation apparente, simplement parce qu'ils ne sont plus capables d'avaler normalement de mucus. Oui, monsieur. Merci de cette belle question. Attendez, il n'a pas Tantôt, vous avez mentionné que les cellules sous-muqueuses sont stimulées par l'inflammation. Oui, chronique. Chronique. Par l'acétylcholine. On va revenir là-dessus. Si on donne la cortisone inhalée, par exemple, Oui. ça va diminuer la sécrétion? Malheureusement, ça va diminuer une partie du phénomène inflammatoire, mais l'inflammation est un processus extrêmement complexe dans lequel il y a beaucoup de molécules qui viennent participer au phénomène inflammatoire. Des molécules de différents types. Et donc, la seule chose que fait au fond la cortisone, c'est de stabiliser les membranes. Et donc, elle va faire en sorte qu'il y ait moins de rupture de lysosome à l'intérieur des cellules, etc. Et donc, ça va protéger un peu, mais seulement partiellement. C'est mieux que rien, mais c'est partiel. Alors ici, voilà la cellule, le type de glande B, celui qui est sous-muqueuse. Il a l'air d'une espèce, voyez-vous, de tuyau qui vient envoyer son mucus ici. Quand le mucus arrive ici, il arrive où? Dans une forêt de poils. Le mucus, c'est visqueux. Fait que quand le mucus est dans la forêt de poils, tu essaies de pousser pour le faire avancer, tu n'es pas capable. Pourquoi tu n'es pas capable? Parce que les poils le retiennent.
ces poils qu'on voit ici sont en fait en dessous du mucus qui, lui, flotte sur une couche d'eau que la cellule crée. Donc, la cellule va faire de l'eau entre les poils, de telle sorte que quand le mucus arrive, hop, il flotte sur le dessus. Quand il flotte sur le dessus, le mucus, il touche le haut des poils. Il ne touche pas le milieu des poils. Okay? Puis du mucus qui touche le haut des poils, bien, c'est comme une chaloupe, ça. Elle son plat. Tu pousses dessus, puis elle bouge. Quand la chaloupe est sur le sol, tu pousses dessus, puis elle ne bouge pas. Donc, on a besoin d'avoir de l'eau pour que ce poil, ça fonctionne. Je ne sais pas pourquoi je vais ramis. En fait, il y a deux types de mucus. Le mucus qui est très liquide, que fait la cellule à gobelet. Puis on peut étudier ce mucus-là, puis on voit qu'il est différent, est fait de protéines différentes du mucus beaucoup plus visqueux et plus épais des glandes sous-muqueuses. Et ce mucus-là est plein d'anticorps également, puisqu'il fait partie de notre système de défense contre les bactéries et les virus qui nous rentrent. Le système mucociliaire, ça, c'est le système des poils. Ce système, il a à peu près 10 microns d'épaisseur. Il est formé de deux couches. La couche superficielle, qui est le mucus, puis en dessous du mucus, une couche profonde d'eau. Cette couche aqueuse, elle est remplie par des poils, puis l'eau est entre les poils. Donc, si le mucus, c'est le plafond, si mes bras, ce sont des cils, mes bras s'en vont comme ça, puis ils poussent sur le plafond. Puis ils poussent sur le plafond pour que le mucus s'en aille dehors par la fenêtre là-bas. Là, si c'était mes bronches, ils poussent sur le mucus pour que ça monte vers la trachée. Ces cils sont mobiles et cette mobilité-là demande de l'énergie. Ça prend de la dynéine, qui est un enzyme qui permet d'utiliser le gaz ATP pour faire du mouvement. Puis si vous n'avez plus d'appétit depuis longtemps et que vous êtes déplété en énergie, vous êtes plus capable de faire bouger vos poils. Le résultat des courses, c'est que le mucus ne sera pas capable de bouger. Vous la voyez ici, la plaque. Vous voyez les poils en dessous. Puis vous voyez qu'ici, le mucus, il flotte par-dessus ces poils. Et les poils, voyez-vous, ils font un mouvement coordonné pour pousser sur la plaque de mucus. Il s'en va à droite, pogne le mucus, le pousse à gauche. Revient en arrière, à droite, le pousse à gauche. Le résultat des courses, c'est que les poils restent en place, mais que le mucus, comme un nuage, se promène sur sa couche d'eau. Voilà ici la partie de gel. Voilà les particules qui sont la partie de gel. Puis les poils poussent cette plaque de mucus qui flotte sur le liquide pour le sortir. Ça vous semble clair? Oui. Le transit ciliaire va demander entre 1000 et 1500 battements par minute. Hey, c'est actif, ça! Si moi j'avais un microscope et je regardais ça, là, trafic très, très rapide. Et ce trafic fait que le mucus bouge de 1 mm par minute dans les bronchioles, puis de 2 cm par minute dans la trachée. Et ça ne sort pas à peu près, ça sort par là. Ce mouvement, il est énergisé par l'ATP et il est régulé par l'acétylcholine. Puis on va voir tout à l'heure l'acétylcholine, ce que cela veut dire. Une fois que ce mucus, il flotte, c'est facile de comprendre que le poil l'approche puis le pousse, puis l'approche puis le pousse, et que ceci crée un mouvement, et que ce mouvement sera complémenté par l'expectoration. Regardez s'il y en a des poils. C'est une véritable forêt. On peut colorer les protéines, et quand on colore les protéines, on voit qu'elles sont manifestement distinctes des autres protéines autour. Et bon, ça, j'imagine volontiers que c'est l'intérieur d'une de mes bronches. Et ça, cette petite touffe de poils-là, c'est en fait un moteur à mucus. Right? Et voilà qu'on le voit en train de tourner. Il tourne par ici, il va chercher le mucus, il l'envoie par là, et le mucus bouge par là, puis il revient par ici. Et ce cycle de mouvement ciliaire est essentiel à notre excrétion de mucus. Les plaques de mucus bougent, se rejoignent, coalescent entre elles, et des petites plaques de glace deviennent de grandes plaques de glace. Puis plus on s'approche de la bouche,
plus c'est coalescent, plus la quantité de mucus est importante grâce à cette activité-là. Et on a besoin, pour que ça marche, d'une couche liquide en dessous du mucus. Parce qu'il n'y avait pas de couche liquide en dessous du mucus, il ne flotterait pas, puis il serait pris à l'intérieur des poils. Le mucus, c'est parce qu'il flotte qu'il se déplace. On a donc besoin d'une couche de liquide en dessous du mucus. Tout à l'heure, on va voir que les râles, c'est peut-être pas mauvais qu'il y ait une partie de liquide aussi dans les râles. On va voir comment ce que ça veut dire pour ça. Cette couche de liquide, elle est représentée ici en bleu. Le vert, c'est du mucus. Ça, c'est une cellule. Et pour mettre de la mer en dessous du mucus, il faut que la cellule le fasse activement. Comment est-ce qu'elle va faire ça? Elle va prendre un ion qu'on appelle l'ion chlore. Elle le sort. Le ion chlore est chargé de façon négative. Il y a un sodium qui sort avec. Et voilà que maintenant, j'ai des ions NaCl en dessous du mucus. Ça attire l'eau. Et comme ça attire l'eau, l'eau vient s'accumuler ici. Vous venez de comprendre que si, pour des raisons génétiques, j'ai un défaut de mon transporteur de chlore, je ne suis pas capable de faire d'eau en dessous du mucus. Ça, c'est une maladie qu'on appelle la polykystose. La fibrose kystique. 72 ans, ça paraît, hein? Donc, les gens qui ont de la fibrose polykystique, leur conductance au chlore, elle est malade. Et donc, ils ne sont plus capables de mettre de l'eau. Donc, leur mucus, qu'est-ce qu'il fait? Il est pogné dans les poils. Puis quand il est pogné dans les poils, il ne sort plus. Puis quand il ne sort plus, il fait une inflammation locale. Puis, globalement, progressivement, ils vont faire une insuffisance respiratoire parce que ce poumon n'est pas capable de se débarrasser de son mucus. Soyez capable de restaurer l'eau en dessous du mucus par n'importe quel traitement, et voilà que la personne va se normaliser. Et donc, en ce moment, on est à la recherche de toutes sortes de choses pour essayer de remettre de l'eau en dessous du mucus. Il s'agit donc ici d'une fluidification active, parce que quand on met de l'eau, non seulement le mucus va flotter sur cette eau-là, mais il y a de l'eau qui rentre dans le mucus puis il devient moins sec, moins séché par l'air qui passe en dessous du mucus. Il reste plus humide. Parce que le mucus, il y a de l'air qui rentre puis de l'air qui sort. C'est comme du linge que tu mets sur la corde, il finit par sécher. Hein? Donc, le mucus aussi finit par sécher. Donc, l'eau va permettre de créer cette couche de liquide, de faire flotter le mucus, mais aussi de le rendre beaucoup plus fluide. Et cette production d'eau dépend de l'acétylcholine. Voilà comment ça se passe. Ici, j'ai le CFTR, le nom anglais, pour la protéine qui prend du chlore, ici, et qu'il sort là. Quand tu sors du chlore là, ça fait des particules là, ça fait un appel d'eau, et ça crée la mer sur le côté à l'intérieur. Ici, cette molécule-là, elle interagit avec de l'adénosine triphosphate, qu'on appelle de l'ATP, qui donne l'énergie qu'il faut pour pogner le chlore là et le sortir là. Il faut faire une translocation. Ça prend un petit moteur. Le petit moteur, il faut l'énergiser. On l'énergise comme ça. Et c'est grâce à cette particule, cette protéine qu'on appelle le facteur de transport du chlore, que notre mucus va donc être capable de bouger. D'où vient le liquide dans l'arbre pulmonaire? Bien, il vient du nez, du pharynx et de la bouche, et des liquides aspirés quand on est dysphagique. Donc, il peut parfaitement arriver que j'avale de travers, puis là, il y a de l'eau qui rentre dans mon poumon, puis ça va faire du liquide. Et ce n'est pas la bonne voie pour faire du liquide, mais ça en fait. Puis ça n'en fait pas dans les très petites bronchiales, seulement dans les plus grosses, et ça te fait tousser. Il vient dans la trachée et de la bronche de l'accumulation de mucus qui est sécrété, non évacué. Donc, si mes poils, pour une raison ou pour une autre, ils ne bougent plus, ils sont paralysés, le mucus, il va rester là. Pour qu'il ne reste pas là, il faut que le poil bouge. Et on va voir que les médicaments qu'on va utiliser pour enlever les râles, ils bloquent le mucus. Ils bloquent le mucus parce qu'ils bloquent les poils. Et donc, quand on va se mettre à donner de la scopolamine ou ces médicaments-là, on fait deux choses. On fait moins de mucus, mais le mucus qui est là, il ne sort plus, par exemple. OK? Donc, il faut bien y penser quand on va faire notre prescription de comment est-ce qu'on va le faire. Dans les alvéoles, il peut y avoir également plus de liquide s'il y a trop de volume.
Ou si le cœur gauche ne marche pas bien, le sang rentre bien dans le poumon, mais il sort mal du poumon. Là, on s'approche de ce qu'on appelle un édème aigu du poumon. L'édème aigu du poumon, c'est un moment où il y a trop d'eau. Ben, cette eau-là, elle va se ramasser aussi en dessous du mucus. Et donc, on peut avoir un problème là. Et enfin, on a l'innervation de la parasympathique qui va moduler la production de mucus. Et on a également la mécanique de la cage thoracique qui nous permet d'expectorer. Et donc, ce n'est pas surprenant qu'on voit des situations avec des râles. Et quand ils sont en fin de vie, on les appelle terminaux. Ils sont toujours présents, ou plus ou moins, on n'observe jamais cela que lorsque le malade a un défaut de force expiratoire. Si le malade est capable de tousser de façon appropriée, il ne fera jamais de râle. Un malade qui fait des râles, c'est un malade qui a un problème mécanique d'abord. Ce n'est pas son seul problème, mais il a toujours ça. Deuxièmement, il fait peut-être trop de mucus. Il peut faire trop de mucus par rapport à moi, ou trop de mucus parce que sa maladie lui fait faire trop de mucus. Et on va voir qu'en effet, l'acétylcholine, qui est produit par le cancer adjacent ou un cancer pas adjacent, et l'inflammation vont être importants pour faire une plus grande quantité. Un apport externe de liquide lorsqu'on avale de travers. Pour ne pas avaler de travers, il faut la collaboration et la concertation de plusieurs groupes musculaires qui font en sorte que le liquide ne rentre pas dans la trachée, mais il rentre dans l'ésophage. Quand tu es faible et que tu n'es plus capable d'avoir cette coordination, ben, tu peux avoir un peu de liquide qui s'en va dans la trachée. Et c'est pour ça qu'on demande « Madame, vous voulez manger? » Certainement. Prenez un peu d'eau, voir. Et si la madame se met à tousser, tu sais qu'il n'est pas capable d'envoyer sa nourriture à la bonne place, puis tu ne veux pas avoir de la soupe au pois dans les bronches. Tu vas dire, non, madame, on ne vous fera pas donner de la soupe au pois, on va vous donner du jello. On va vous donner quelque chose qui est épaissi, parce qu'il y a moins de chances que ça se ramasse à l'intérieur du tuyau. Donc, l'apport externe de liquide arrive néanmoins, parce que souvent, la malade avale de travers. On peut également avoir une fluidification active à cause de l'acétylcholine de l'inflammation, ou passive lorsqu'il y a un excès d'eau. Il peut y avoir un excès d'eau lorsque l'albumine est très basse. Et enfin, lorsque l'excrétion mécanique du mucus s'en va. Nous allons maintenant regarder comment est-ce que l'on contrôle la production de mucus. Est-ce que, jusqu'ici, vous avez compris? Oui. Nous arrêtons une seconde parce que c'est la fin de la partie 1 et nous allons prendre dans une seconde, après que notre ami me donnera un signe, une hormone qui interagit avec le transporteur de chlore. Mon ami, êtes-vous prêt? Il y a donc une hormone qui interagit avec le transporteur du chlore, qui va permettre de faire de l'eau, et puis qui va également permettre de faire du mucus. Parce que la glande à mucus répond à l'acétylcholine, de même que le transporteur de chlore. Donc, les deux sont sous la réponse de cette hormone-là. Cette acétylcholine-là, elle ressemble beaucoup à une molécule artificielle qu'on appelle la muscarine. La muscarine, c'est une molécule qu'on a trouvée dans un champignon. Ce molécule de champignon, le voilà, ça s'appelle l'amanite vénéneuse. Eh bien, cette amanite vénéneuse fait une molécule, celle-là, qui ressemble beaucoup à celle-là. Voyez-vous qu'il y a une espèce de similitude? Et ça ressemble tellement que quand on mange de l'amanite vénéneuse, on s'intoxique à l'acétylcholine. Mais ce n'est pas l'acétylcholine, c'est la muscarine. Alors, on va appeler ça un syndrome muscarinique. Puis le récepteur qui accepte l'acétylcholine, on va l'appeler récepteur muscarinique. En fait, il y en a deux, des muscariniques et des nicotiniques. Les nicotiniques sont importants pour marcher. Eux autres, ils marchent avec des quantités millimolaires d'acétylcholine, donc des quantités très importantes. Les muscariniques marchent avec des quantités micromolaires d'acétylcholine. Regarde ici, voilà une petite artère de chat qui fait sa petite contraction. Et ici, je mets 2 microgrammes d'acétylcholine. Et la pression baisse, l'acétylcholine est métabolisée et elle revient à la normale. Ici, je mets non pas 2, mais 50 microgrammes, 25 fois plus. La descente n'est pas 25 fois plus grande, mais elle prend un peu plus de temps avant de revenir à la normale. Ça montre bien que les petites quantités d'acétylcholine, ça vasodilate les vaisseaux. Ici, je mets
de l'atropine. L'atropine, ça vient bloquer l'acétylcholine. Donc, en présence d'atropine, ici, si j'avais mis l'acétylcholine, j'avais une ligne droite. Et d'ailleurs, c'est ce qui va arriver. Je mets 50 microgrammes d'acétylcholine, aucun effet relaxant. J'ai bloqué le récepteur muscarinique. Mais si je mets 5 milligrammes, pas microgrammes d'acétylcholine, j'ai une contraction exactement à l'inverse. Ça, c'est le récepteur nicotinique que je viens de voir, alors qu'ici, à petite quantité, c'était les récepteurs muscariniques que je viens de voir. Pourquoi je vous montre ça? Parce qu'il y a des gens qui s'inquiètent que les gens ne puissent plus bouger les pattes quand on leur donne de la scopolamine. Ça n'a aucun effet sur les pattes parce qu'on est dans le micromolaire. Alors que pour bouger les pattes, il faut être dans le millimolaire. Comprenez-vous ça? Donc, quelqu'un qui a une maladie, il y a des maladies où le nicotinique, ça ne marche plus, il n'y a pas de problème avec la scopolamine, ces affaires-là. Là. Ça n'a pas d'effet là-dessus, parce que nous, on travaille dans cette dimension-là. Right? Les récepteurs muscariniques, il y en a de plusieurs sortes. Quand j'ai fait ce papier-là, il y en avait 5 sortes. M1, M2, M3, M4, M5. M pour muscarinique. Aujourd'hui, je pense qu'il y en a 8, parce qu'on passe notre temps à découvrir de nouveaux, dans de nouvelles espèces, et pourtant, c'est le même tissu biologique. Mais chez l'homme, à ma connaissance, il n'y en a encore que 5. Le type 3, c'est lui qui est impliqué pour les glandes. Et c'est lui qui nous fait faire de la salive, qui est dans nos bronches et dans nos sécrétions bronchiques. Puis, on ne sera pas surpris qu'un patient qu'on veut opérer, puis on ne veut pas qu'il y ait trop de liquide dans les bronches parce qu'on ne veut pas qu'il s'étouffe, on lui donne un peu d'acétylcholine de la bouche sec. Puis beaucoup de nos médicaments rangent de la bouche sec parce qu'ils interfèrent avec ces très petites quantités d'acétylcholine. L'acétylcholine augmente la production de mucus. Elle fait une vasodilatation, ça met plus d'eau. Elle active les cellules à gobelet, ça fait du mucus léger. Elle active les glandes mucipares sous-muqueuses, ça fait du mucus lourd. On a vu qu'il y avait 2 types de mucus, le léger et le lourd. Dans les poumons, c'est surtout du lourd. Et elle active également, l'acétylcholine, la production d'eau par le poumon. Pourquoi? Pour que le mucus flotte. Donc, elle fait en même temps augmenter le mucus, augmenter l'eau, puis je vais vous montrer qu'en plus, ça fait bouger les cils. Et l'acétylcholine, elle a plein d'intérêts. En fin de vie, est-ce qu'on en fait plus de l'acétylcholine? On en fait plus parce que le système nerveux autonome parasympathique est stimulé. On en fait plus lorsque le néo lui-même, néo du poumon, se met à faire de l'acétylcholine, et c'est assez fréquent. On en fait plus s'il y a de l'inflammation pulmonaire. Et puis, lorsqu'on affiche des récepteurs à l'acétylcholine, c'est-à-dire quand la cellule en présente plus, elle est plus sensible.